Ripengrang rimchaksoa na·simang pilakkon gitalgipa video-ona changsatai. Indakemung da·alde anga na·simangna ga·subegipa English-ko skiatna sienga, jekon na·simang neng·rakpreten skie ra·na man·aigen, aro ian na·simangna bilongen gamchatbegipa ong·na sienga. Indakemungna ia ga·subegipa English-ara na·simangna salanti jakkalna choligipa ong·a. Na·simang pilakan changsanon ma·sirikaigen, aro iako pangnan gualjawaha gisik ra·kamaigen nokmo. Indakemung hai joljol da·ode skirangskainajok. Ian ong·a an·chingni A·chikkuchi agangenchimode, anga cha·man·gnokchim, anga re·angman·gnokchim, anga ka·man·gnokchim gipa ong·gen, ba anga tariman·gnokchim dakerangba agana gita man·gen. Uan an·ching English-chi maidake agangen? Iade fix ane, na·simang iako apsan pangnan jakkalna gita man·gen. Skanggipa na·simang iako gisik ra·bo, would have gipako gisik ra·bo, will-ni past tense would, iako gisik ra·bo. Ia would have donga, indakemungba ia would have-ni ja·mano na·simang past participle-ko jakkalatbo, na·simang gimikan ma·siamo, three forms donga verbs-rang an·ching jekai write, wrote, written, do, did, done, go, went, gone giparang donga. Ia last gipako pangnan jakkalatbo V3-ko. Unode na·simang uan ong·aigenok, dakman·gnokchim, ka·man·gnokchim, re·angman·gnokchim gipa. Jekai example-na anga on·atgen da·o. I would have eaten. I would have eaten. Anga cha·man·gnokchim. I would have given. Anga on·man·gnokchim. I would have gone. Anga re·angman·gnokchim. I would have written. Anga seman·gnokchim. Ia ong·jok an·chingni neng·rabegipa, bilongen gamchatbegipa aro salantina bilongen gamchatgipa English. Indakemung na·simang iako gisik ra·bo, would have. Iako gisik ra·genchim ong·ode, na·simang gualjawaha aro salantian aganirona bilongen choligen. Na·simang maikobarang agana skia chanchipe, anga nang·na on·man·gnokchim. I would have given you. Anga ra·angman·gnokchim. I would have taken. Ong·jok ian an·chingni neng·rabegipa English, jekon an·ching salanti jakkalna gita choligen. Unigimin da·alni video iarangsan, na·simang pilakan ma·sirikaigen ine ka·donga. Re·baenggipa gital video-rango na·simang pilakkon grongtaigen, da·alna diasan pilaknan. Bye bye.